Алтай атыраудың арасы, тау бауыры өзен көлдің жағасы. Солтүстік Қазақстанның Айыртау ауданының Сырымбет ауылынан менің туым, менің отаным челленджді қабылдадық. Ғасыр-ғасыр, әр ғасыр, өмір-өмір, әр өмір, арман-арман бәжанды. Ата-баба жолында отанға қызмет етсек, одан артық не керек? Қазақ аты шыққанда бүкіліктен неге? Асыл терем біліммен одан артық не керек? Өсіп жатса жасырса, біздің үмітті үзбесе, біздің істі қолдаса, одан артық не керек? Үйде! Ұлы отан күзенсе, елден бірлік кетпесе, көрші елдер сыйласса, одан артық не керек? Алла ағайын көтерейік білекті, Алладан тілейік тілекті. Алла тағалам қазақ елін жарылқа, бейбітшілік пен әділеттің ордасы қыл. Амин. Соғаннан сақтасын, ішкі сыртқы жаулардан сақтасын. Амин. Халқымызға ынтымақ береке берсін. Амин. Бірлік бер. Атадан қалған елімізді, жерімізді ізгілікпен қорғайтын. Амин. Білімді, іскер білекті ұл-қыздарымыз болсын. Амин. Рухымыз биік, егемендігіміз баянды, көк туымыз желбіреген еліміз мәңгілік болсын. Амин. Берер ел үшін, жер үшін Серпте мұқты мен қазақтың баласы Топқа түссе тақым ұсар анасы Тулап кесе тас түгітер тағасы Ел сенімін, ер сенімін ақтаған Сақпаған отты жүрек мен қазақтың баласы Жарыққан Алла панасы Есігі байтақ таласы Алашым деп атанса Ешкімнің келмес шамасы Азат